ndicela nina ingathi lale mfobe bendifuna uninika niyayivala mandibulisa ootata abakhulu bebandla bonke ngezihlalo zabo ngokwamabandla abo nangokushiyana kwezihlalo zabo bonke nangendlela ababizwa ngazo kumahlelo abo. Ndibulisa oomama ngokunjalo nezihlalo zabo nendlela ababizwa ngazo kumabandla wabo. Ifemeli yakwaDlomo, ifemeli yamaMpinga, ukuhlala iSoboti, ukuhlala kwalapha eMkhonjane nawo wonke umuntu okalapha ngaphakathi ndiyanibulisa. Kwinkonzo yezithethi and sayibona iweather injena nababona abamama bangaka and ke songcwaba isivivaneni nayibona bo simvula izawujika kwangoku. So xa ndibisa izithethi zam sazinyusa ngengoma xa zisehla azehli ngangoma ndiphakamisa silandelayo. Sicela into yoba ke umntu abaleke kule line ndicimba noba senixelelwe mos uba izithethi zonke uba umntu uzawuthetha ndawoni ngantoni ngoMadlomo. Zininzi into ebesinozithetha ngoMadlomo.